بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хӀижрат дина, тӀаккха шолгӀа шар чу девлира вай, хӀижри. Иштта эцу шолгӀа шар чохь хӀижрат динчул тӀаьхьа хилла долу хӀуманах дара къилба хийцар. Бухарис, Муслимс дийцина, Бараъ ибн Ӏазиб сахьабичо аьлла: صلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو بيت المقدس 16 شهرا أو 17 شهرا. Элчанца цхьаьна ламаз дира оха, Байтул-Макъдисе дирзина долуш, 16 баттахь я 17 баттахь. То есть цхьа шо я биъ бутт, я цхьа шо я пхи бутт. ثم صرفنا نحو الكعبة. Цул тӀаьхьа КаӀбат агӀор дӀадерзийра тхо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат динчул тӀаьхьа чӀогӀа лууш вара иза КаӀбатан тӀеверза. Ша Маккахь волчу хенахь пайхамар хӀун дора, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Байтул-Макъдисе воьрзучу хенахь, КаӀбат тӀехьа дӀа а хӀуттий воьрзара иза. ХӀунда аьлча КаӀбат шена эцу юкъахь хилийтархьама. КаӀбат хуьлура цунна хьалхахь, цул тӀаьхьа Байтул-Макъдис агӀор дӀавоьрзара иза. ТӀаккха АллахӀ Дала цунна хьокъехь, цу хьокъехь аят доссийра: قد نرى تقلب وجهك في السماء, аьлла. Хьан юьхь стигала хьежар гуш ду тхойна, فلنولينك قبلة ترضاها. Оха хьо верзане верзор ма ву эцу къилбанна хьуна дезаш долчу, хьо реза волчу. فول وجهك شطر المسجد الحرام, аьлла АллахӀ Дала. Хьан юьхь ерзе ахь Масджидул-Хьарам олуш долчу маьждиг агӀор. وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Шу миччахь далахь а, иштта и КаӀбат долчу агӀор, и Масджидул-Хьарам долчу агӀор шайн яхьаш ерзехьа аьлла. Цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбат агӀор дӀавирзира иза. Бухарис дуьйцу, тӀаккха хӀара хьадис Бараъ бин Ӏазибо хьаделла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара хьавеанчу хенахь Мединате, иза шайн дедай болчохь сецира иза, я шен ненавежий болчохь сецира иза, то есть пайхамар тайпана агӀор болу нах буй цигахь. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Байтул-Макъдис тӀе а оьрсуш, 16 баттахь ламаз дора цо, я 17 баттахь. Делахь а къилба иза КаӀбат хилар дезаш вара иза, и лаьара цунна. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ламаз къилбан тӀе а оьрзина, уже АллахӀ Дала КаӀбат тӀе оьрзийначул тӀаьхьа, дира цо малхбуза ламаз. ТӀаккха цхьаболчара иза гӀарадаьлларг ду, Ӏуьйра ламаз аьлла цхьаболчара. ТӀаккха иза Ӏелимнаха аьлла, то есть хабар хьакхаьчча, Медина чоьхьара болчу нахера Ӏаср хенахь аьлла, вукхаьрга Ӏуьйра хенахь кхаьчча къилбан тӀе верзор аьлла. Ай хабар дӀакхаьчча, Къуба олуш болчу меттехь болчу нахе КаӀбат хӀинца цу тӀе дерза дезаш ду вай, къилба хийцина аьлла. И дийцар, и хьадис дуьйцу вайн Ӏабдуллах бин Ӏумарса, нах Къуба олучу меттехь Ӏуьйра ламаз деш болуш цхьаъ веара цаьрга. Цара элира, цо элира оцу стага, Мединатера хьавеанчух тера ду иза, баккъалла а Элчанна тӀедоьссина тахана буьйсанна Къуръан, وقد أمر أن يستقبل الكعبة, КаӀбатан тӀеверза аьлла омар дина цуьнга, فاستقبلوها, тӀедерза шу КаӀбатан. وكانت وجوههم إلى الشام, яхьаш церан Шам агӀо хьалха первоначальный хилла долу КаӀбат, то есть къилба Иерусалимехь долу Байтул-Макъдис дара церан, цига бирзина бара уьш, цу агӀо бирзина бара. И шена оцу стаго олуш хезча, ламазехь болуша, فاستداروا إلى الكعبة, КаӀбат агӀор дӀабирзира уьш. Ибн Хьаджарс боху, хьадисийн пайданаш буьйцучу хенахь, хӀокху хьадисо гойту вайна, хӀун гойту вайна хӀокху хьадисаш? Къилба АллахӀ Дала хийцина хилар аят доссийна. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна Ӏамалш, еш йолу Ӏамалш, уьш ийманах хилар. ТӀаккха кхузахь муржииташна дуьхьал опровержение ю. ТӀаккха муржииташ хӀун боху? цара Ӏамал ийманах яц боху. Ӏамал ца хилча, стеган ийман кхоччуш ду боху цара. ТӀаккха АллахӀ Дала аятехь аьлла: «Ва ма кана Аллаху лиюдиӀа ийманакум», аьлла. АллахӀ Дела ма вацара шун ийман зехьа дойур долуш, эрна дойур долуш. Ткъа кхузахь ийман аьлла АллахӀ Дала ламазах. Ламазах ийман аьлла АллахӀ Дала. Ткъа ламаз Ӏамалх ду, тӀаккха Ӏамал ийманах хилар гойту вайна. Иштта хӀокху хьадисехь элчан дозалла а билгалдолу вайна, тӀаккха АллахӀ Дала вазвина ву элча, АллахӀ Дала цу элчан деззарг делла-кх. Элчано дехха а билгал доьхуш ца хилла, иштта стигала хьалхьоьжуш сатуьйсуш хилла цо КаӀбатан тӀеверза. Я АллахӀ, и КаӀбат шен къилба дехьа аьлла, деха, иштта явна деха а ца деха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь сатуьйсуш хилла цо КаӀбатан тӀеверзар иштта. АллахӀ Дала делла цунна иза. Иштта хӀокху хьадисехь хабарул вахьид, цхьана сахьабичо дийцина долуш долу хьадис, и цхьаъ бен вацахь, схьаоьцуш хилар гойту вайна. ХӀунда аьлча ламазехь Ӏаш болу сахьабаш дуккха а хилла, хьан тӀевеана и пайхамаран тӀе аят доссина аьлла веана волу цхьаъ сахьаби цхьаъ хилла иза. И цхьаъ волушехь, цо деана долу хабар тӀеэца. Цундела хӀокху хьадисехь опровержение ю эцу нахана цхьамма дийцина долу хьадис иза тӀе ца оьцу бохуш болчарна. Иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна, нагахь санна АллахӀ Дала цхьа хьукм отменить дичи, и отменить дина ца хууш болчу нахана, тӀаккха и хаалц, и дӀакхаччалца сецца ца хуьлу иза, царна гергахь, и отменённый дерг сецца ца хуьлу иза. ХӀунда аьлча Къубаэхь болу нах, цаьрга АллахӀ Дала ламаз юхаде аьлла, шу уже аят доссийначул тӀаьхьа, къилбан букъ тоьхна шу ламаз дечу хенахь, юхаде аьлла ца аьлла, хӀунда аьлча и хабар дӀакхачанза хилла цаьрга. Цул тӀаьхьа и хабар шайга дӀакхаьччи, аят доссина аьлла, тӀаккха шаьш ламазехь болушехь дӀа ма безна уьш КаӀбатан тӀе. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна, ламаз арахь волчу стага, ламаз чохь волчу стагана, ламаз дихкина, ламаз деш волчу стаганна хьехар дан мегаш хилар. Цу сахьабичо ма-аллара, къилба хийцина элчан тӀе, Ӏалайхиссалам, аят доссина аьлчи, ламаз чохь хилла уьш шайн ламаз деш. ХӀара и къамел деш волу ламаз дина ваьлла хилла. Кхо аьллачуьнга ладоьгӀна дӀабирзина уьш. Иштта цундела нагахь санна хьо хиъ Ӏаш ву хьо, цхьамма ламаз нийса ца деш хӀума хилчи, иштта, иштта де аьлла хьо ламаз арахь валахь а, ламаз дихкина хьо вацахь а, ала мегаш ду ахь, ахь аьлларг схьа эца мегаш ду ламаз деш волчунна. Масалан, бере ахь аьлча, ламаз ши куьг иштта дила, иштта, масалан, я иштта де аьлла хьехар. Я, масалан, цхьаъ сужуде вахча, коч хьалаеа цунна, букъ гуш бу цунна. Ахь элира хьенех, иштта вахьтатта хьайн футболка, масалан, коч аьлча, цо иштта хьоьга ладоьгӀна вахьтоттур ю цо иза. Цо гойту вайна, хӀокху хьадисо иштта ламаз арахь волчо, ламаз деш волчуьнга ала мегаш хилар. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна, ламаз арахь волчу стага деш долчу къамеле ладоьгӀчи, ламазехь волчу стеган ламаз духуш ца хилар. ХӀунда аьлча цу сахьабаш ладоьгӀна хӀокхо дуьйцуш дерг. Иштта къилба хийцина шуна бохуш и къамел деш вара сахьаби. И цунга ладоьгӀна аьлла, кхеран ламаз ца доьхна. ТӀаккха и къилба хийцарх цигахь бусулба нах ийманехь совбевлира, мунепакъ нах а, керста нах а шайн тиларехь совбевлира. ТӀаккха цу мунепакъ наха а, и шайн даг чохь шеко йолу наха а, тӀаккха керста наха, жуьгташа цара элира: «Ма валлахум Ӏан къиблатихим аллати кану Ӏалайха». ХӀун ду уьш ша, хӀинццалц шаьш тӀебирзина хир долчу къилбанах дӀахьовзийнарг? То есть хӀинццалц иза Иерусалим, Байтул-Макъдис тӀебоьжуш Ӏаш ма бара уьш, хӀинца мича, хӀунда дӀабирзина уьш аьлла. Делахь АллахӀ Дала цара и ала а ле, элира цара эр дерг: «Саякъулу суфахау минан нас», нахах кхетам боцуш болу, Ӏовдал болуш болу мушрик нах, цара эр ду: «Ма валлахум Ӏан къиблатихим аллати кану Ӏалайха». Мича хӀумано дӀаберзийна уьш шаьш тӀебоьжуш хилла болчу къилбан? Делахь АллахӀа хӀун боху: «Къул», ахь ала, я Мухьаммад, «лиллахил машрикъу вал магъриб», АллахӀан ю малхбале, малхбузе, «яхӀди ман яшау ила сиратин мустакъим», АллахӀа шена луург нийса новкъа тӀе нисво аьлла. АллахӀ субхьанаху ва таӀала массо а хӀума шен карахь дерг ву иза, массо а хӀуманна шен хьикмат дерг ву иза. АллахӀа динчуьнга цо хӀунда дина аьлла хоттуш дац, АллахӀа массо а хӀума шен хьикматца деш ду. Нийса новкъа тӀе АллахӀ Дала Шен вуг нисвеш ву. Иштта АллахӀ Дала аят доссийра: «وما جعلنا القبلة التي كنت عليها». И къилба хийцар АллахӀ Дала хӀун дара, цунна хьикмат хӀун дара? Оха къилба дина ма дацара бах, хьо шена тӀехь хила волуш волу, «إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه». Билгалдаккхархьама бай, хаархьама бай. То есть хаар бохуш де, кху АллахӀна хууш ду иза иштта. Делахь стаго цхьа хӀума дан а дина, цул тӀаьхьа къематдийнахь цунна хӀара дира-кх ахь аьлла. Ӏилму зухур. Цо и дина долуш долу хӀума цуьнга ахь хӀара дира-кх, хӀара дира-кх аьлла, дӀа а аьлла. ТӀаккха хаархьама бай, мила ву элчан тӀаьхьа возург а, тӀаккха юхаволург а. «وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله». Хала дара иза. ТӀаккха и къилба хийцина, кхечу къилбан тӀеверза иза, хьанна дара даг чохь мунепакъалла йолчу нахана а дара, тӀаккха иштта болчу нахана дара шайн даг чохь цамгар йолуш болчарна. Делахь а, АллахӀ Дала нисбина болуш болу, нийсонан тӀехь болчу нахана хала дацара иза. «وما كان الله ليضيع إيمانكم». АллахӀ Дела шу Ӏамал йойур йолуш ма вац, шу ламаз зехьа дойур долуш ма вац. Бусулба наха аьллачу хенахьа, тӀаккха хӀинццалц оха кхечу къилбан тӀе а бирзина ламаз деш, кхелхина хин болу вай вежарий ламазах хӀун хир ду те аьлча, АллахӀ Дала аьлла, церан ламаз дойур долуш дац. «إن الله بالناس لرءوف رحيم». Баккъалла АллахӀ Дела нахаца къинхетаме ву иза. Ткъа мунепакъ нахана, иштта болчу нахана шеко шайн тиларгахь совбалар дара иза. Амма ийман диллинчу нахана АллахӀана муьтӀахь хилар а, элчан тӀаьхьа базар дара цигахь. И жуьгтий шайн хьагӀ билгал елира церан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «إنهم لا يحسدوننا على شيء كما يحسدونا على يوم الجمعة التي هدانا الله لها وضلوا عنها». Цара вайна цхьанна хӀуманца хьагӀ ма ца леладо, хӀокху хӀуманаш санна. Вай уггар чӀогӀа хьагӀ лелош дерг хӀара хӀуманаш ду церан. АллахӀ Дала вай рузбан ден нисдина, уьш ша тилла эцу дийнах. АллахӀ Дала вай къилбан тӀе нисдина, уьш ша тилла эцу къилбанах. ТӀаккха иштта вай я имаман тӀаьхьа хӀоьттича амин аларх а, тӀаккха эцу хӀумангахьа уггар чӀогӀа вайна хьагӀ йолуш ша хьагӀ латтайо цара иза аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Мединате Ӏавинчу хенахь, жуьгтий Ӏашура де марха кхобуш карийра. Пайхамар хаьттира цаьрга, хӀунда кхобу цара и марха, хӀун бахьана долуш кхобу аьлла. Цара элира, хӀара де АллахӀ Дала Муса кӀелхьарваьккхина де ду иза аьлла. Ткъа пайхамар элира: «نحن أحق بموسى عليه السلام منكم». Тхо тӀехь хьакъ ду Мусах шул а аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дира и марха кхаба аьлла. Ткъа дуьххьара иштта кхобуш хилла бусулба наха, цул тӀаьхьа фарз мархий бутт тӀебоьжначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа уже и массара а кхабар важиб долчу дӀадаьлла иза. Шена луучо кхобуш, шена ца луучо ца кхобуш, иштта суннатехь дисна иза, то есть суннат долуш дисна иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хилпало йи аьлла цо и марха кхабарехьа жуьгташна. Цара ду и марха кхобуш, вай а ду и марха кхобуш. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хилпало йи аьлла. ТӀаккха цхьа марха цул хьалха кхабарца я цул тӀаьхьа кхабарца. ТӀаккха Фатхьул Бари чохь ма-аллара, иза тӀаккха декъахь хуьлу иза боху. Я декъа цхьа марха кхобур ду ахь, я цул хьалха кхин цхьа марха кхобур ду ахь, цул тӀаьхьа Ӏашура марха кхобур ду ахь. Я кхоъ марха кхобур ду ахь. Ӏашура, цул тӀаьхьа марха, цул хьалхара. Цунна дозалла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «يكفر السنة الماضية». То есть дӀадахана долчу шаранна дина долуш долчу къиношна АллахӀ Дала гечдо аьлла. Иштта эцу шолгӀа шарахь хиджри мархий бутт АллахӀ Дала фарз бира бусулба нахана тӀехь. Къилба хийцинчул тӀаьхьа ду-кх иза АллахӀ Дала фарз бира мархий бутт бусулба нахана. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхинчу хенахьа, цо исс мархий бутт кхаьббира. Иза общем хьалаьцча исс мархий бутт. Фарз бинчу дуьйна дӀа. Ткъа дуьххьара и марха шен этапаш эр ду-кх вай, иштта хилла и марха. Дуьххьара шен луучо кхобуш хилла и марха. АллахӀ Дала тӀедиллина ца хилла массарна а кхаба. Шен луучо марха кхобуш, шен луучо эцу марханах миска стаг вузош хилла. Иштта и дичхьана кхачам хилла царах. ТӀаккха Бухарис, Муслимс ма дийцара. ХӀара аят доссинчу хенахь: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين», аьлла. «كان من أراد منا أن يفطر ويفتدي حتى نزلت الآية التي بعدها فنسختها». Тхох лууш волчо шен марха даста достура, цул тӀаьхьа миска стаг вузвора цо. Цул тӀаьхьа аят доьссина и хьукм отменить даллалц. Ва аятар: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه», аьлла долу. ТӀаккха: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Мархий бутт тӀекхаьчнарг, цо и мархий бутт кхобийла аьлла. И первый этап яра. ШолгӀа кхин цхьа этап ю цуьнан, и хӀун ду, и марха кхабар. Иза нагахь санна стаг и пхьуьйра ламаз хан хилли и марха даста ца кхиа-кх, всё, буьйсанна а хӀума ян мегаш ца хилла цунна. Юха, тахана, масалан, хӀинца маьркӀажа ламаз хан ю вайн, пхьуьйра ламаз хан хилли хӀума ян ца кхиа-кх со, пхьуьйра ламаз хан тӀе ма хӀоьттинехь. ХӀинца буьйсанна, тахана буьйсанна хӀума ян ца мега суна, кхана Ӏуьйранна хӀума ян ца, кхана дийнахь хӀума ян ца мега суна, юха маьркӀажа ламаз хан тӀе кхаччалц. То есть буьйсанна иштта кхобуш хилла цара иза. ЧӀогӀа хало хуьлуш хилла бусулба нахана эцца, хӀунда де а дехула цхьацца хенахь. Цу тӀе буьйса а хилча, субханаллахӀ, мел деха хир ду иза. Цхьана сахьабичо ван веана, Аба Къайс Сирмат бин Аби Анас. Марха кхобуш хилла иза, ван веанчо ван сомнение яа хӀума юй аьлча, цо, ша хӀинца хьожа хьуна аьлла, ша хьуна лаха йоьду хьуна аьлла, дӀаяхна иза. ТӀаккха иза шен яа хӀуманна хьоьжуш дӀасахьачу хенахь, хӀара шен балха, шен болх бина кӀадвелла хьавеана волуш, наб кхетта висина кхара. ХӀокхунна зуда хьаеана, хӀокхунна зуда хьаеача, хӀокхунна гина кхин вижина Ӏаш. Цо элира: «خيبة لك», аьлла. То есть эшам бу-кх хьуна хилларг аьлла, дан хӀуманах дан вели кху аьлла, хьирман боху ду. ТӀаккха дийнахь яа хӀума яа йиш ма яц кхунна иза, буьйсанна хӀума яа йиш яц. Юха де юкъ даьллачу хенахь, уже делкъа хенахь, уже шолгӀачу дийнахь, уже кхетам чуьра вара вахьа вуьйжура иза. Тахана бусулба дин, сахьабаш муха лелийна хӀара бусулба дин гой хьуна. Тахана церан заманахь вай балхьара олу-кх цхьаболчара, валлахӀи, вай церан заманахь балхьара вай чекхбовлур барий, бацарий вайна хаа ма ца хаьа. Делахь АллахӀ Дала сахьабаш хаьржина пайхамарна гондахь, значит, уггар гӀолехь болу нах уьш хиллан дела цу хенахь. Тахана хийла адам юхадала там бара иза динах. Оццул хала ду, къаьхьа ду, а ду аьлла. Гой хьуна сахьабаш и хало лай а ловш, чекхбевлла уьш. АллахӀа зийна уьш. И хьукм тӀедуссуш, изначально цхьа хьукм тӀедуссуш, цул тӀаьхьа и отменить деш, и деш долу хӀума гина царна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хӀара аят доссийра: «أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم», бохуш долу и аят доссийра. ТӀаккха АллахӀ Дала шуна хьанал дина буьйсанна марха баттахь, буьйсанашкахь хӀусамнаношца юкъаметтиг леладан, тӀаккха уьш шуна духар ду бохуш долу иза аят доссийра. То есть юкъаметтиг лело мегаш ца хилла, иза а магийна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала буьйсанна яа хӀума а магийна. «وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر», аьлла. Да, да, мала, мала, тӀаккха кӀай тай, Ӏаьржа тай схьакъасталц Ӏуьйранна. То есть бохург ду, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа уже азан дичи, Аллаху акбар аларца, всё, яа хӀума сацош ю. МаьркӀажа ламаз хан хиллалц я малх чу буззалц эр ду-кх вай. Цул тӀаьхьа уже къематде даллалц хӀинца иштта хир долуш дисина хьадогӀуш ду вайна иза. Эцу мархий баттахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар муха Ӏамал еш хилла техьа мархий баттахь? Пайхамара инзаре дукха Ӏибадаташ деш хилла эцу мархий баттахь, тайп-тайпана Ӏибадаташ. ТӀаккха Жибрил пайхамарна тӀедуссуш хилла, цаьршимма Къуръан юкъадуьллуш хилла шайшинна. Къуръан доьшуш хилла цаьршимма, пайхамар, Ӏалайхиссалам, Жибрилна дӀадоьшуш хилла Къуръан. ТӀаккха иштта мархий бутт тӀебеачи, Жибрил шена тӀедоьшуш, уггар чӀогӀа комаьрша хуьлура боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وكان أجود الناس». Иштта а вара иза массочу нахана юкъахь вай хьалаьцчи, уггар комаьрша стаг вара пайхамар. Амма мархий бутт тӀебеача, ша хец мох санна кхин а комаьрша хуьлура иза. ХӀинца ойла е, цхьаволу стаг хийла гина хир ду-кх вайна вай дахарехь цхьа комаьрша адамаш. Хьан еххарг дӀалуш, цхьа шена хӀума ца дуьтуш дӀалуш, даима а хуьлу-кх. ХӀинца иза, хӀинца вайн бӀаьргашкахь чӀогӀа комаьрша стаг ву-кх иза. Амма пайхамарца вуьстичи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза комаьрша воций хуур ду вай. ХӀунда аьлча пайхамаре уггар чӀогӀа цунна цхьамма езчи, цхьаммо хьан ехха йолу хӀума дӀалуш хилла цо. Даттаво чӀогӀа комаьрша стаг хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма мархий бутт тӀебеачи, инзаре чӀогӀа комаьрша хилла иза. Иштта эцу мархий баттахь, цундела сагӀа далар иза пайхамар суннатах ду. ТӀаккха Къуръан дешар алсам хилла, цунна ламазаш дар, тахӀажжуд деш, тӀаккха къиямул-лайл буьйсанна гӀеттина, тӀаккха вай таравихьаш деш, АллахӀ хьехавар, иӀтикаф дар. Цундела иза чӀогӀа хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцна мархий баттахь еш йолу Ӏамал-Ӏибадат. Иштта хиджри шолгӀа шарахь, шаӀбан баттахь, закатул-фитр, мархий сахь эр ду-кх вай. Иза АллахӀ Дала фарз дира. Иза фарз дира АллахӀ Дала. Имам Ахьмада дийцина шен Муснад чохь, иштта ТӀахьавис Шархьу Мушкилил Асар аьлла долчу шен жайнахь дийцина, Къайс бин СаӀд бин Ӏубадас баха: «كنا نعطي صدقة الفطر قبل أن تنزل الزكاة». Оха мархий сахь лора, вуьшта луш долу закат фарз далле хьалха. То есть, мархий сахь хьалха фарз дина, ваджиб дина тӀедожийна ду. Так, цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.